Kak, kamu kan ahli sejarah. Kamu tahu dak namo ini? Walah, ini namonyo minyak goreng. Minyak goreng? Oi, kau ni. Ini nih peninggalan paling fenomenal. Mano dak tahu? Nah, jadi ane, kakak ngenjuk tahu kau. Jadi, minyak goreng ini terakhir kali tejingok itu sekitar pada tahun 2022 yang silam. Dan kini status minyak goreng ini sudah terancam punah. Jadi dulu manusia make minyak goreng tu untuk apo, Kak? Oh, kalau pada zaman itu manusia gunakan minyak goreng ini untuk memasak masakan yang digoreng. Dan untuk kito wong Palembang ini kadang jugo dipake untuk bekerok, biasolah kalau masuk angin kan. Nah, tapi ane, sejak peristiwa yang melanda pada saat itu, akhirnyo minyak goreng ini masuk dalam status yang dilindungi karena sudah terancam punah. Dan sejak saat itu jugo manusia mengenal makanan yang direbus karena langka dan dilindunginyo minyak goreng ini. Oh, cak itu, Kak, ya. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. Heat waves been faking me out. Can't make you happier now. Sometimes all I think about is you. Alhamdulillah, tahun ini ketemu lagi sama bulan Ramadan. Semoga be ibadahnyo khusyuk, terus jugo istiqomah. Amin. Hah? Tunggulah kau. Ayo es, judi online be. Ayo dah, sama. Ayo es, dugem kito. Nah, bocah bau angin ini. Aduh, capek nian. Daripada puaso aku diganggu terus, dak istiqomah. Puaso lah. Tolong. Tolong. Aduh. Ai, lah nak maghrib ini. Tinggal nunggu buko. Gabut nian aku. Hah? Bahagia tiba di kala senja. Seiring suara azan yang seraya menyapa, kulangkahkan kaki menuju surau untuk bersimpuh di hadapannya. Karena selama ini kukira masalahku begitu berat. Ternyata sujudku yang terlalu cepat. Seusainya, segera kuambil kolak agar segera membasahi sanubari jiwa yang lara. Eh, An, dak teraso. Di masjid be kito ni, jauh jugo jalan. Iyo, eh, lah nyampe be kito di masjid. Aku ado pertanyaan, Cik, untuk kau. Apo dio? Nanyo-nanyo pulo. Apo dio? Nah, eh, kiro-kiro di masjid ni ado setannyo dak? Yo katek lah. Mustahil ado, ngane-ngane kau ni. Kau pantes lah, aku dak pernah nyengok kau di masjid. Siapo kau ni sebenarnyo dah? Ngapo sih, On? Suruh makan lah ya. Ngapo lagi kau ni, Ji? Belum suruh ayam tedok. Ngapo lagi kau ni, Ji? Belum transfer ayam. Nak lebaran hari ni. Aku nak belanjo di kawasan East Palembang. Tak modal nian kau ni. Kau deh, ngapo kau ni? Samo be, belum ditransfer ayam jugo. Hei,